saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV? Nĩsyelilika mwendonĩ wa saa 1:30 wa wĩoo, nĩ wa kelĩ wa matukũ 4, mwei wa kelĩ na mwaka wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nĩ nake Teresia Mwende, ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie wĩto nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kũkũlya Raila amũkwate kw'oko 2027, atongoi ma ODM maikanw'a kũtembea nake. Maovisa ma kaunti ya Masakũ kũtũla mũtĩ MCA Ndaka kwa kwathana mĩlati ataatĩĩe mĩao. Rigathi Gachagua kũweta Ruto ta wamũnengete bilioni 2 atie wĩa nake alea. Na ene ianda onthe kĩsomonĩ kũkũlw'a makwatane kwaĩlya kĩsomo kya amanyĩw'a. Vilingi wa maũvoo. Neenany'a naitũ nambanĩ ya 23915 kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na twĩambĩlĩlya ũteti kũkonya ũnĩ wa kyama kya ODM mũũngamonĩ wa ateti kyamanĩ kĩĩ ũtetinĩ ũkĩte wa ũsumbĩ ũendee kũvyũva. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, eĩkĩĩa mũtongoi wa ODM Raila Odinga nĩwaĩlĩte kũmũkwata mbau ũtetinĩ wake wa ũsumbĩ 2027, vala yu amwe kyamanĩ kya ODM mambĩĩie kũkany'a atongoi anene kyamanĩ kĩĩ mevathũlane na kũtembeany'a na Kalonzo, maiweta nde na vinya o na ũmwe wa kũsindana na Ruto ũtetinĩ ũkĩte wa ũsumbĩ. Benjamin Mwake na maũvoo. Kuna watu ndani ya chama changu cha ODM wamesahau chama kilitoka wapi. Kama umechoka kutetea wananchi, umechoka kusimama na haki, wewe ondoka ndani ya chama, uende uingie tu UDA mara moja, mkuwe huko na Ruto, si ndio? Ũnyanya wa ODM, na mũno mũno mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ, seneta wa kaũnti Ilovi Edwin Sifuna, wa kwĩkalany'a vakuvĩ na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩwambĩĩie kũthatya amwe ma ateti ma kyama kĩĩ kya ODM. Yu mũyumbe wa Gem, Elisha Odhiambo, eweta Sifuna ndaĩlĩte kũendeea kũkany'a ayumbe na atongoi ma kyama kĩĩ ala mena kũũ kũmwe silikalĩnĩ, na alea kũũngamya mũtuo ũũ nũkwambĩĩsya mũsukumo wa kũmũvetanga mwathanĩ ũsu. I've said before, not today, that the Secretary General has been out of order by lecturing everybody about how ODM members should behave. I don't think we want SG to have the Ababu Namwamba experience. I think he's a gentleman. He knows what he needs to do. SG, when he was talking to Rarieda, the last statement, that's what we need to point what he said. He said, people cannot put their Murija, Mbadi and Wandayi, and his Murija is not there. He will not agree. I think that's out of order. Ateo nthĩnĩ wa ũneenany'a na channel kĩmwe mũtandaonĩ wa YouTube, mũtongoi wa kyama kĩĩ kya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, eweta ũũngamĩi wa ODM nĩw'o wasya wa kyama kĩĩ, na ona ngwatanĩo ĩmbya ya kũteti ĩla yũkĩte yĩthĩwa na mwanya wa ODM nthĩnĩ, vala yũkwenda Raila asindĩte na atasindĩte kĩvĩla kya mwene kĩvĩla nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AUC, nĩwaĩle kũthyũmũĩa ũteti wa vaa mũsyĩ na aimũkwata mbau. Whether or not Raila goes to the AU or he doesn't go, William Ruto's days are numbered as leader. So are you saying, in effect, because you feel if Raila does not get the chairmanship, if it plays out that way, that he should retire from active politics in Kenya? I will advise Raila to retire and support, like William, I mean, join Uhuru Kenyatta. Uhuru is out of the leadership. He is not intending to run again. I think Raila will join Uhuru in that capacity. Retired statesman. And back who for opposition leader? Of course, it will be his choice. But I think Raila then will have a second chance to say, "Hey, that was a misstep. I must be with the people. And if he chooses to be with the people, he will support us. Again, you say us. But if he wants to support, right, Ruto, of course we will deal with them both. I can tell you this Sunday was Secretary General Sifuna, and I know that if you want to gauge Raila's political position, listen to Jim Orengo and listen to Sifuna and to Peter Anyang' Nyong'o. All right? So I can tell you, this is why there was a feeling that we should form this coalition ahead of the AU elections. But we say, if we do that, it will lock out a lot of members of ODM who want to be with us. So we have taken the decision, say, let us get Raila's election done over with, and then we reconstitute our new coalition. That will take into account ODM. Mĩthenyanĩ ya oyu mĩtũkĩ, amwe ma ateti nthĩnĩ wa kyama kya ODM mevo anini ma mũtongoi nthĩnĩ wa kyama kĩĩ, Seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi na ngavana wa kaũntĩ ya Kisii Simba Arati nĩmaneenete sanzũ kũweta nĩmeũkwata mbau mũũngamo wa Sifuna na kũendeea kũtetea mwene nthĩ savalĩnĩ ĩmwe na Kalonzo, mũũngamo ũla ũthatĩtye mũno ala meota mwaki silikalĩnĩ. I saw the other day Osotsi has also joined that quadrum, plus Simba Arati. I want to remind all of them, they are just caretakers. There's been no election in ODM. There's a political pressure. Everybody is joining new alliances. Okay? But I think even if he wants to join another alliances like Kalonzo, who is a very weak candidate, he should be able to be choosy. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũũngamĩi mũnene wa bodi nene ya kĩnandũ kya NGCDF vaa Kenya, Yusuf Mbuno, e mũamba na mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masinga, Joshua Mbithi Mwalyo, nĩmekaĩla ene ianda onthe kĩsomonĩ kũkwatĩanĩa vamwe nĩ kana kũkwata mbau na kwaĩlya kĩsomo kya amanyĩw'a. Mbuno eweta mbunge nene ĩteminĩte na ũvĩtũkĩthya mwĩao wa kwongelanga mbesa nthĩnĩ wa budget ya CDF sya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma kĩsomo kuma kĩlungu kya 2 ĩũlũ wa 100 kũvikĩĩa 5 ĩũlũ wa 100. Aya maineenea sukulunĩ wa mũsingi wa Kĩtanginĩ Masinga kavindanĩ ka kũvingũa mũlati wa waki wa nyũmba ya ũkoma amanyĩw'a. Nĩmaweta kĩnandũ kya NGCDF ta kĩtethetye vanene nthĩnĩ wa kũkĩlya kĩsomo. Ben Mũsawe na maũvoo. Aineenea sukulunĩ wa Kĩtanganĩ Primary kavindanĩ ka kwilĩĩla wambĩlĩlyo wa waki wa nyũmba ya ũkoma amanyĩw'a, mũũngamĩi mũnene wa bodi ya kĩnandũ kya NGCDF Yusuf Mbuno nĩwamenda ene ianda onthe kĩsomonĩ kũkwatĩanĩa vamwe nĩ kana kũkĩlya kĩsomo, na mũno mũno isionĩ ila nyũmũ syĩvo sya Ũkamba. Aiweta no kĩsomo kyoka kĩtethya, na nĩmaĩlĩte kwosa ĩvuso yĩĩ, vala waweta kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa 100 kya mbesa ithi sya NGCDF ta ilikaa kĩsomonĩ. Tunapanda miti ili kuweza kukabiliana na changamoto ambayo tulionayo dunia nzima ya mabadiliko ya tabia nchi, au kwa Kiingereza climate change. Kwa hivyo tunataka kuwapongeza kwa hiyo, na katika shule hii tumekuwa na ushirikiano wa muda mrefu. Tumeanzia na mradi wa haya madarasa matatu haya ambayo yako hapa, ambayo yalifanyika pamoja na lile jumba la administration block, ambayo imebadilisha mazingira ya masomo na mazingira ya utendakazi katika shule hii. Na baadaye tumeweza kuanzishia huu mradi mwingine leo wa bweni la wanafunzi wetu wa kike. Na mwaka uliopita, Mwalimu Morina hakusema, lakini katika shule yake mheshimiwa aliwaitishia mradi wa library au maktaba kutoka kwa bodi yetu ya kitaifa. Si ile pesa tunatuma Masinga kama CDF, lakini kutoka kwa national board, ile bajeti yetu katika mpangilio wa best practice, tuliweka library pale. Bahati mbaya contractor akazembea kidogo, tukamfukuza. Lakini sasa tumekuja na contractor mpya, ambaye kwa bahati nzuri ni huyu contractor huyu huyu ambaye tumempatia hii contract ya kujenga hili bweni ndiye pia anatujengea ile maktaba, na ameniambia kazi ameanzisha. O ĩngĩ, Mbuno eweta mbunge ya katĩ ta yĩkĩte mawalyũku nthĩnĩ wa mwĩao wa budget ya ilovia ithi na kwongeleka kwa ilovia ila ivathĩawa kwanakavya mawĩthyũlũlũko ma kĩsomo kuma kĩlungu kya 2 ĩũlũ wa ĩana nginya 5, kwĩsĩla myako, o vamwe na kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve. Na sisi katika National Government CDF, hata ule mgao ambao tunapewa kila mwaka na serikali, utakuta 80% ya hizo hela zinaenda upande wa elimu, na asilimia ingine kama 12 inaenda upande wa usalama. Unajua, DCC atuambia jaribu kuinua zaidi mgao wa upande wa usalama, lakini si shida. Shida ni kwamba huu mgao wa pesa, mahali tunapeleka ni wananchi wanasema katika public participation. Kwa hivyo maafisa wetu wa usalama wakitaka tufanye majengo ya machifu, ma police station zaidi, hiyo ni muhimu, lakini lazima tuelimishe wananchi katika public participation ili tuweze kupatia kipaumbele hayo mambo. Lakini kwa sasa nasema maoni ya wananchi ambao tukiuliza, ambao wanasema ni kwamba kitu muhimu sana ambacho wanataka ni kuinua hali ya elimu, na ndio maana miradi yetu mingi inaenda upande wa elimu. Nake mũmbunge Mwalyo nĩwamenda asyai kwĩkalany'a na kũkwatanĩa na alimũ ũndũ vaĩlĩte nĩ kana kũandĩkĩthya mosũngĩo ma kwendeesya. Kũu aisyaanĩsya ũndũ masukulu kĩvathũkany'o vaa Masinga manaandĩkĩthĩtye mosũngĩo nthĩnĩ ya mũtiani wa KCSE mwakanĩ mũvĩtũku. Ĩkalai na alimũ aya nesa. Ĩkalai na alimũ ma secondary nesa. Mwana ewa athi mũsyĩ o vanini, yu ũnengane ũkĩ. Orina, please, promise me. Hautakuwa unafukuza watoto vile walikuwa wanafukuzwa. Umeacha? Usifukuze watoto, pesa itajileta. Unasikia? Wewe kama una school fees, enda uone Orina umwambie utamletea 500, 1000, 2000. Tuache watoto wakienda nyumbani, ndio sababu tumepata mtoto mmoja university. Kolansiru Secondary School imepeleka watoto 100 students university. 100. Kitangani, one student. Hiyo ni aibu na ni nyumbani kwangu. Hiyo ni aibu ile sijawahi pata aibu kama hii. No wonder huyo mwalimu kweli ameenda. Angetusaidia. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa Kitangani, Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Amwe ma maovisa ma ũthũkũmi kuma silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ matongoew'e nĩ Justus Kĩteng'ũ, ũla ũũngamĩte ũthũkũmi wa ngavana wa Masakũ kana Head of Governor's Delivery Unit, nĩmatũla mũtĩ MCA wa wodi ya Tala Jackson Ndaka maiweta ta wĩthĩĩtwe ayatha ene nthĩ mĩlatĩ ya maendeeo atekwatĩĩa mĩtalatala ya ũthũkũmi kana ateũnengane livoti kwĩ athũkũmi na mĩvĩa kĩvathũkany'o ya kaunti ya Masakũ. Aa mathingĩlĩĩla kana no nginya kwambe kwĩthĩwa na kũkonĩa mwene nthĩ kana public participation na mbee wa mĩlatĩ ateo kwatha ene nthĩ maũndũ vate walan'yo nĩ mavĩtyo manene. Ĩngĩ nĩmaumanĩa ndeto sya MCA ũũ sya kwasya kana ve ndawa inaetiwe sivitalĩnĩ mũnini wa Kyaume kũũya Tala na syatũngwa mbee wa kũtethya ene nthĩ. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Justus Kĩteng'ũ aweta kana no nginya mĩlatĩ yonthe ya maendeeo ĩkatĩĩe mĩtalatala ĩla yaĩlĩte kĩkatiba nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Vaitũla mũtĩ mawatho ala MCA wa Tala wĩthĩĩtwe ayatha amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kya Katine, eweta kana maũndũ onthe mai mĩsinginĩ ĩla yaĩlĩte kana maina ũtheu mwĩanĩu. Tũikũna project yoyote, ona Excellency alika wĩanĩ, nĩtwambaa kũkũna public participation. Mheshimiwa ve syĩndũ ila syĩtawa roadside announcement wokie akomana na syana, na akomana na syana ĩvinda yu ne ĩvinda ya Gen Zs and all that. Athana, lakini athani atanamba kũna public participation, atana involve department. Nũndũ mheshimiwa aikũna public participation still, nĩtũ need kũ involve kyaũ department. Nĩ kana department ĩsisye kana twĩ na mbesa sianĩe sya ũkũna wĩa ũsu. Department nĩyo ĩkũmũtaa kana twĩkũna this financial year kana nĩ myaka yĩva. Lakini etha mheshimiwa nĩwathanĩte syĩndũ mbingĩ, kũandĩka syana na all that, syĩndũ isu ĩ syake, Mheshimiwa Ndaka, isu ĩ syake ũkũnĩte. No nĩngwenda ũmũkũlya kana aikũna syĩndũ isu sya kwathana, a make sure nĩwakũna public participation na involve departments, nĩ kenda nũndũ syũkaa na cost ya ilovia, nĩ kenda wĩthĩe nĩwa confirm kana ilovia isu wathana kana department yĩ nasyo nĩ kenda tũka implement project isu. Cosmas Masesi, ũla ũngamĩte ward syonthe sya kĩlungu kya Matũngũlũ ikwata ndeto ithi mbau, nĩwaweta kana maũndũ aya onthe mayakonywa nthĩnĩ wa ũthũkũmi w'onthe ũla waĩlĩte kana mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, na vai lw'o no ũmwe kũtũla mũtĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nthĩnĩ wa ũthũkũmi wayo ngalĩkonĩ ĩno. Isio sya katĩ nĩtũneenie mũno, na kũla mheshimiwa waendie aĩ weka. Vala wathanĩie mataa, athana bumps na 7 days. Vai mũndũ wa ngavana wĩ vau, na ngavana ndaĩ vo, na nũthũku mũno kũdrag ĩsyĩtwa ya ngavana nthĩnĩ wa syĩndũnĩ isu ila syathũka. Kĩla mũndũ e na mwanya wa ũkua mũsalava ũla wake, nũndũ we waweta nũkũete syĩndũ syaema kũka, then ndũka involve ngavana. Nũndũ kaeka mũndũ nĩwaconsultĩie, kaeka mheshimiwa nĩwaconsultĩie ĩla wathanaa syĩndũ ii, ĩla anengiwe timelines sya kũete syĩndũ isu. Government nĩtũ make sure kana nĩtwosa wĩa ũsu ta wĩa, nũndũ nĩndĩ silikalĩ wamanya kĩu, tũneene na national government na ala matonyeka nĩ kenda lelũ ũsu wĩkĩwe bumps nũndũ wa security. Kĩla kĩvo, kĩla kĩngĩ nĩ mataa asu, ka distance kau kate na floodlights sya lelũnĩ, nasyo nĩtũneenanĩsye na department through Her Excellency Wavinya Ndeti, nĩ kana mataa asu nĩmeũthi kũvikĩa kwĩkĩwa nĩ kenda wĩthĩe kwĩna kyeni na security ndĩna thĩna. Masesi nĩwaendeea na ongela kana wĩa wa memba wa mbunge ya kaũntĩ nĩ kũendeea na ũsukuma na kũkosoa silikalĩ vate kwathana maũndũ ala wĩsĩ nesa kana maitonyeka, na kĩĩ nĩ kwonany'a kana ve na wendi wa enda ũkonganĩthya mwene nthĩ na ũtongoi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Kwoou ti ũthũku mũno vyũ, na ti kĩndũ kĩte kyaĩlu kwa mheshimiwa kwambĩĩa ũdrag. O wĩsĩ kana, etha ve issues ivo, MCA ona right ya ũsukuma syĩndũ isu nthĩnĩ ya mbunge, nũndũ wĩa wake nĩ wa oversight. Syĩndũ ila wanengiwe nĩ andũ ma katĩ nĩwaripotĩie kũla kwĩ silikalĩ, nĩwaandĩkie, nĩwatebũlĩie motion nthĩnĩ ya mbunge yalea ũsũngĩwa, nĩweetie chief officer ũla concerned, ngewa ya mataa, ngewa ya bumps, kwalea ũsũngĩwa. Syĩndũ sya silikalĩ isiendaa na maandĩko, kethĩa vandũ tonya refer back kana syĩndũ ii nĩwawetie na syalea ũsũngĩwa. Kwoou nĩũkũlya kwa ndaĩa syonthe tũnenge silikalĩ ya Masakũ ndaĩa, na ĩndĩ Tala kana Matũngũlũ, tũendeea na ũthũkũma mwene nthĩ na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Kĩko kĩla kĩkĩkie ĩyoo kĩĩ ĩũlũ wa mũndũ ũngĩ, kĩ ĩũlũ wake, nũndũ keka ndaathi sukulu na kwatha syana mataa, ndenda eseiwe nĩ syana. Na easya kana syana syũkie katika sub-county na twasyathĩĩa kwake. Vai mũndũ ũnathĩĩa kwake, na syana syasie, syaisye siikwenda kũandresiwa nĩ mũndũ ũngĩ, syenda MCA ũla wamathie mataa. O ĩngĩ aya nĩmaendeea na ũkosoa vanene ndeto sya MCA ũyũ kana ve ndawa inatiwe nthĩnĩ wa sivitalĩ mũnini wa Kyaume ũla wĩ wodinĩ ya Tala, meweta kana kĩĩ no ũndũ ũmwe na kũkenga mwene nthĩ na kũendeea na ananga ũthũkũmi ũla wĩ vo. Ĩyoo nĩnzaanĩiw'e mũno, Mheshimiwa Ndaka ndasya ndawa syaetiwe na syakua, syasyokewa ĩngĩ syakua, na namũkũlya ndeto isu syumie va, nũndũ tũisya ndawa naĩ nake. Aisye kana andũ ma media mokie na clip, kĩla andũ ma media malea na ma confirm ĩngĩ, o na yu kwĩ ndawa ninongeilwe ĩngĩ nĩ KEMSA, ila syaĩlĩte ũthi for the next one month. Twĩ na invoice sya delivery, na nũthũku mũno vyũ mũndũ wĩma mũsakũĩ na shima syake kwasya kana ndawa nitonya ũsyokewa ĩngĩ sivitalĩ. Either awetie syasokeiwe nũũ, ĩndĩĩ, na syatwaiwe va, ketha kĩu nĩkyeekĩkie. Ndawa, issue ya ndawa, gavana nũsyaĩtye mũno vyũ, na sivitalĩ sitũ syonthe syĩ na ndawa as we speak. Nĩw'ie akwoti kana ndesĩ coordinators wĩa woo. Nyie ndi coordinator, nĩ GDO Matũngũlũ sub-county, Governor's Delivery Unit. Ngewa ĩsu ũkũneena ya ndawa, ĩvinda yĩla ũkwasya ĩ ndawa syaetiwe na syakua, nĩkĩ ũtaa raise complain ũnĩ ũsu, enda nũteteaa ene nthĩ ma Tala? Aekane na siasa, na aitheesya siasa, na ayĩsĩlaa nzĩa ila syaĩlĩte, na nĩ kana mwene nthĩ atonye kũkwata ũthũkũmi ũla waĩlĩte. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua yu easya kana President William Ruto nĩwamwathie kũmũnenga silingi bilioni 2 ũsesei wa kwĩana na mautĩĩo nĩ kenda atie wĩa. Aineena na tũmeme twa redio kwa kĩthyomo kya Kĩluya, Gachagua nũwetie kana vamwe na amwe ma ayumbe ala mamũkwataa mbau mamũtavasya atie wĩa nĩ kenda akethĩwa atonya kũkitĩa kĩvĩla kĩngĩ ĩvindanĩ yũkĩte, ĩndĩ alea wendekethyo ũsu. Maũndũnĩ meũkonĩa ũsesei wa nthĩ, Gachagua nĩwamũtũla mũtĩ President William Ruto nũndũ wa kwĩthĩwa e mũsitalĩnĩ wa mbee kũtũngĩĩa mũuo nthĩ ya Congo, vaa mũsyĩ syĩko sya ene nthĩ kũtekwa nyara na kũawa syendee na kwĩkinyĩa. Charity Chambo ena maũvoo. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wake na andĩki ma maũvoo kuma ĩlembetanĩ ya Western, ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwavithũa kana mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwendaa kũmũnenga silingi bilioni 2 atie wĩa, na alea aiweta ndaĩ atonya kũatĩĩa nzĩa ya mũmaitha wake. Na mimi ningesikiza vile rais alikuwa ananiambia nijiuzuru, because alikuwa ananiambia, "Wewe jiuzuru, nikupatie bilioni 2 uende nyumbani, uende upumzike, fanya mambo yako, ukuwe na security, ukuwe na mshahara, na unaweza simama siku ingine." Sasa nikajiuliza, yule anakupangia mabaya anaweza kukupatia suluhisho ya vile utaishi? Ukiona yule mtu anakupangia mabaya, ile barabara anakuambia uende, unaenda opposite. Kwa hivyo, mimi sijipendi. Hata wabunge ya kwangu wengi sana, wale wananiunga mkono, walikuja kuniona, kuniambia, "Wewe jiuzuru, ndio ukue upate nafasi ya kusimama." Nikasema, "Hiyo ni kujipenda, sio lazima mimi nisimame, sio lazima niongoze. Mimi lazima nijitolee, nitetee Wakenya na ukweli ujulikane. Na si ati lazima mimi ndio nikuwe kiongozi wa Kenya. Wengine, iko watu wengi sana ya kuongoza. Mimi nitakuwa kwa ile timu itafanya." Kavindanĩ o kau, Gachagua nĩwaleana na ũneeni wa amwe kana mayĩsa kwĩnũkya mũsumbĩ Doctor William Ruto ũsakwaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027, nũndũ nĩ mũsumbĩ wĩ kĩvĩlanĩ. Aiweta kĩu nĩ kĩndũ kĩkĩkaa mavinda maingĩ, na mwakanĩ wa 2027 kĩkĩkĩka. Kusema ati rais hawezi shindwa one term, imefanyika Botswana, imefanyika wapi? I mean, the history, just look at what is happening in Africa. And in any case, it's 2.5 years from now. It's not far. In fact, mwaka tu ya kupangapanga ni hii tu ya 25. Kufika 26 ni kuteremuka, tukielekea kwa debe. So, wacha tungoje tuone vile watu wanasema, vile wanaringa, vile wanatisha wengine. Lakini watu watakutana kwa debe, lakini wenye kuamua ni watu ya Kenya. And tulisikia hiyo maneno wakati the last election. Oh, serikali hawezi shindwa, oh, sijui system, oh, sijui deep state, oh, hiyo maneno yote tulisikia, lakini matokeo ilikuwa tofauti. So, mimi sina wasiwasi, nasikiza Wakenya, and I know what majority of Kenyans are saying, and I know the way they'll vote. Ĩngĩ, Gachagua nĩwavyaĩe ĩtheka ngewa sya kana ndesa kwĩtya kĩvĩla mwakanĩ wa 2027, aiweta we e na ĩkoani ĩendee kotinĩ na mũsumbĩ wa tene Uhuru Kenyatta na mũsumbĩ wa oyu Doctor William Ruto mwakanĩ wa 2013 metisye ũsumbĩ mena makoani kotinĩ mũnene wa ICC. Lakini hakuna mtu amenikataza kusimama, mimi niko na kesi kotini inaendelea. Uhuru Kenyatta na Ruto walisimama wakiwa na kesi kwa Hague. Katiba ya Kenya iko wazi ya kwamba kama ungali uko na mambo kotini, right yako ya kupigania kiti hawezi ondolewa. Kwa hivyo mimi nikitaka kusimama, nitasimama. Lakini hiyo haina haja saa hii. Ile kitu ya maana sana ni vile tutapanga hii Kenya na wengine, ndio tuweze kuwapata uongozi bora. Mimi ni raia ya kawaida. Mimi niliambiwa na rais nirudi Wamunyoro, niko Wamunyoro. Na hii Wamunyoro, pahali walinituma nikaenda, nikatii. Sasa naona kila mtu anazungumzia hiyo Wamunyoro. Mimi ni mwananchi wa kawaida, mimi ni Mkenya. Lakini pia ni kiongozi na niko na wafuasi wengi sana ambaye wananiamini, wananitegemea, na ninaendelea kutafuta mbinu na njia vile hii Kenya itakaa mzuri, na nitachangia kiasi fulani. Gachagua ĩngĩ nĩwavũthĩĩsye ĩtambya ya Mũsumbĩ Ruto kwenda kũmantha ũsũngĩo wa ithokoo ila siendee ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua ya DRC, na ĩvinda yĩu vaa Kenya syĩko sya kũtekwa nyara siendee na kwĩkathĩĩa. Na si ati mimi ni kiongozi ya upinzani, mimi tu ni kiongozi msema ukweli. Unajua sasa ukisema ukweli unaambiwa wewe ni mpinzani, kwa sababu lazima tuambie serikali hii haifai. Ni makosa sana wewe kama rais uko na mikakati ya kutafuta amani katika DRC Congo, na kwako nyumbani serikali yako inateka watoto nyara na kuwaua. Sasa hiyo inakuwa wewe uongei ukweli, itakuwaje kwako nyumbani serikali yako inateka watoto nyara na kuwaua, alafu wewe unajifanya unapenda amani, ati unaenda DRC Congo kuunganisha watu ya Congo ati kuwe na amani, watu wasiuane? Hiyo maneno si ya ukweli. Vilingi wa maũvoo nĩ ta wa Charity Chambo. Nĩ mũvea wĩ mwana mũndũ wĩ Charity Chambo nĩ kũtũmbanĩsya maũvoo asu. Nĩ ĩvinda ya kwosa mawoni. Twĩosa woni wa ngalĩkonĩ ya Facebook. Ve mũndũ aĩtye, Kenya bado siasa kyama kya ODM kĩla kĩendeesye nĩ viasala na Kenya Kwanza. Na ĩndĩ akasya kana ithyĩ Akenya nĩ vandũ vaitũ ĩndĩ kũsisya na kũkunĩkĩla atongoi maitũ o nesa tũtanamba kũvika mwakanĩ wa 2027. Eĩtwa Job Mwangi kuma ngalĩkonĩ sya Emali. Tũisyokethya nĩtwĩtha tũyosa mawoni ngalĩkonĩ ya 23915. Aĩmi ĩlembetanĩ ya Ũkamba mokitanaa kĩla mũthenya na mĩtutu ĩla yanangaa mĩmea yoo. Ve ĩuĩ yĩla yĩtawa fruit fly, nayo yĩtonyaa yĩkananga. Yĩkĩte kĩinyũ kĩla nĩnĩkũnĩte ndawa na ikwĩw'a nthĩ. Ateo we nĩwĩsĩ kana ũsũngĩo wa thĩna ũũ wĩ o vau mũũndanĩ kwaku na ti kwa ndawa syĩ na sumu? Kaingĩ ala mavuva nĩmakothaa kũema kũtũmĩa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Yakũnwa mũmeanĩ, kĩw'ũ kyetĩka nthĩ nĩkĩtheeaa nosĩ. Ĩla nzũkĩ yookonywa kĩw'ũ kĩu, nĩyatwaa chemicals isu katĩ ka mwatũ. Nĩtũtambũkie isionĩ kĩvathũkany'o sya Ũkamba kũkomana na amwe ma aĩmi ala makũnĩkĩte nĩ kũtũmĩa ndawa syĩ na sumu, na angĩ ala meetithũkanisye na kũsyokea nzĩa sya tene sya kũkitana na mĩtutu. Nĩnakũnie ndawa sya kũmya yĩia, na nooka neethĩa kyumie matũ. Ĩla nakũnie weethĩa nĩyasinda mbemba vinya. Ndawa sya mĩmea ngĩtaa kwĩseũvĩsya. Yo ũmanyi ũũ nĩw'o watũmĩawa nĩ aaũmae maitũ ĩvindanĩ ya tene? Na wakũnwa na kĩinyũ kĩyĩw'aa nthĩ. Mũndũ ndambĩĩa kũĩma, kanamba ũkũlya ĩ, ũkũũ. Kwa ngelekany'o, kũsiĩĩa kĩinyũ mbembanĩ. Mbeũ ĩla twavanda, mũuke wayo nũũsukuma kĩmbalutwa kĩĩ. Komana nakwa Robert Mũtukũ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya, Kwĩtiithũkany'a na Sumu, Wakatano ũũ wa matukũ 7 nginya Wakyumwa matukũ 9 mweinĩ ũũ wa kelĩ, nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nĩ kana ũmanye ũndũ ũtonya kũkitana na mĩtutu mũũndanĩ kwaku vate kũtũmĩa sumu. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu vaa wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ nzeo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbaa yĩ nzeo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma? Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyũmba. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, Ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo. Wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩsĩ mavia ma Lũkenya? Mavia aa me kĩlomita 40 kuma mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, vala no ndatĩka 45 ũtwaĩte ngalĩ yaku. Mavia aa nĩmaumasya alĩsi vaasa o na nthĩ sya nza, kana ala twĩtaa climbers, kana hill climbers. Mavia aa me ruti kĩvathũkany'o ila ũtonya ũtũmĩa kũmalĩsa. Na ti lasima ũtũmĩe makanda, ve ngwatĩlo syĩ mavianĩ asu ila ũtonya ũtũmĩa kwĩkwatĩla kũmalĩsa. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Makivu atano nĩmatekiwe Nyala mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩ esilĩlw'a kuma ĩkundinĩ yĩmwe ya kĩũmamai na ya ndĩni ya Kĩislamu kuma Somalia ya Al-Qaeda kũũye Elwak, ĩtina wa kũvithũkĩwa na kũtekwa Nyala katĩ wa kĩsio kya Bamba Olwa na Iresuki. Police Commander wa Mandera South Julius Njeru nĩwĩkĩĩthisye kĩko kĩĩ ayasya kana aa matekiwe Nyala me nzĩanĩ maumĩte Wargadud maendete Elwak. Nake President William Ruto nĩwaĩkĩĩthisye Akenya kana makivu asu nĩmekwĩthĩwa maisyoka kwoo me asũvĩĩku, ayathana kũkitana na ũmamai vaa nthĩ ya Kenya. Usalama ni kitu ya muhimu sana. Usalama wa taifa letu la Kenya ni ya muhimu sana. Tunapigana na wahuni na wakora na wahalifu pamoja na magaidi. Na kwa sababu hawa magaidi tumewalemea jana, kwa sababu ya kutaka kulete hali ya hofu sehemu hii, ati walienda wakashika machifu wetu. I want to promise the people of Mandera, hawa machief lazima warudi nyumbani, na hawa wakora na wagaidi na wahuni tutapambana na wao. Nimekuja na Deputy Inspector General wa polisi yuko hapa, Bwana Masengeli, na nimemwambia Bwana Masengeli yuko area hapa. Bwana Masengeli nishamueleza ya kwamba juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, east or west, mpaka mambo haya yatatuliwe, kwa sababu we have significantly downgraded the ability of the Al-Shabaab to unleash violence to the people of northern Kenya, and we will not stop at anything until we make sure northern Kenya is safe like any other part of the Republic of Kenya. Walikuwa wanafikiria ya kwamba wakifanya hiyo maneno walifanya jana, ati ndio nisikuje hapa. Mimi sio ati nimekuja Mandera, nimekuja na Mandera na mimi nalala Mandera. Na ikizidi naweza kulala tena, kwa sababu hapa ni Kenya. And I must make it absolutely clear that every part of Kenya is important, and we are not going to cede an inch of our country to criminals and those who want to unleash mayhem in our republic. We will go after them, we will deal with them, and we will eliminate them. The part of the Republic of Kenya, which they are now using. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, makivu asu ĩndĩ nĩtavw'a kana matekiwe nyala nĩ ikundi ya Al-Shabaab. Na ĩndĩ tũisonga na mbee, Assistant County Commissioner wa Kĩthumula kwa Mũtonga John Gathongo nĩwakũlya amũika mathame kuma kĩsomonĩ kya tene kya imanyĩsyo sya ĩũlũ na mayĩyũnga na imanyĩsyo sya kĩũvundi. Nĩwathingĩlĩĩla kana o ũndũ ũtalo wa amanyĩw'a ala maminĩte yunivasiti ũendee kwongeleka, now'o mawĩa maendee na kwaa. Aineenea sokonĩ wa kwa Mumo, Kitui West, nĩwathuthya amũika methĩwe maisomea maũndũ ala matonya kwĩyandĩka mo ene, na aikathĩĩa silikalĩ kwa kũendeea kũlũmũlĩlĩĩlya imanyĩsyo sya college na kũmanenga amanyĩw'a ndĩvi sya masomo. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Amũika ala maminĩe kĩlasi kya Form 4 na kũlea kũkwata alama sya ĩũlũ imatonyethya kũendeea na kĩsomo kya imanyĩsyo nene nĩmendekaa maendee na ndoto ya kĩsomo na kũlika imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi, na ila syawetwa ta syĩtongoetye kwa kũnengane ũtũĩka na kũnengane mawĩa kwĩ amũika ĩvindanĩ ĩkuvĩ. Ũũ waneenwa nĩ mũtetheesya wa County Commissioner sub-county-nĩ ya Matinyani Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, John Kathongo, kavindanĩ kala ekomanĩte na ũmbano wa ene nthĩ, vala waweta kana ũtalo wa amanyĩw'a ala meũlũkw'a kuma imanyĩsyonĩ nene vaa nthĩ ya Kenya nĩ mwingĩ mũno na ndwĩsa kũkwata mawĩa w'onthe na kwenda kĩsomo kĩĩ kya kĩũvundi kĩnengwe ĩvuso ĩvindanĩ ĩĩ. Leo hii, university kwa mwaka inatoa zaidi ya 300,000 kwa mwaka. Wale wanatoka, they are more than 300,000. So, niambie, hata ikifanywa namna gani, ni wapi watapatikana kazi zao wote? Kwa miaka 10 ni watu milioni 3. Na pia tumewaambia wengine waende ma colleges. So zile nafasi inapatikananga ni za watu wote, wa colleges, wa universities, hao, si ndio? Kwa hivyo ni lazima tufikirie kesho ya watoto wetu kwa njia ya kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wote wameenda colleges, wakitoka pale wako na skills, ndio nikasema wengi wao watakuja kuwa waajiri. Ũka kavindanĩ kala amanyĩw'a ala makwenda kũendeea na kĩsomo mambĩĩsye kwĩyandĩkĩthya kũlika imanyĩsyonĩ isu, vala wenda meyandĩkĩthya no kana kũkwata ũtũĩka wa kĩũvundi. Wewe kama uko na mtoto ambaye amefanya mtihani na unajua yeye haendi university ama hataki kwenda university ama grade yake haijafika university, imefunguliwa pale, wa apply, ina apply online na atawekwa tu kwa college ile italingana na qualifications zake. Sawa sawa? Kama kuna mahali tutasaidika kama taifa ni kupitia hizo colleges. Mũtetheesya wa County Commissioner yu enda asyai kũkwata mbau kĩsomo kĩĩ na kĩla aweta ta kĩũtetheesya syana syoo kũkitana na mowaa ma mawĩa vaa nthĩ ya Kenya na kwenda nayo silikalĩ kũĩkĩĩthya imanyĩsyo isu sya kĩũvundi nĩsyakwata mĩvothi ĩla yaĩlĩte no kana kũendeea na kĩsomo kĩĩ, ĩiweta kana amanyĩw'a ma kĩũvundi mena ĩvuso ĩnene ya kũandĩka amanyĩw'a ala mesĩlĩte imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ. Unajua watoto walifanya mtihani karibu 900 na kitu. Wale ambao walifikisha ile marks ya kwenda university, tunafikiri ni around 250. So hao wengine wote wako nje. Lakini sasa kuna KMTC, kuna hizo colleges zingine zote, na hiyo KUCCPS imefunguliwa. Sawa? So tuhakikishe watoto wetu wameenda kufungua hiyo kitu kwa mtandao. Wakienda kwa cyber, wanajua, hao watu wanajua, watawasaidia ili watoto wote wale ambao wamefanya mtihani, hata wale walifanya miaka ya hapa nyuma karibu na hawakwenda college, hiyo nafasi ipo. Na nimesema kama kuna mahali kuna future ya Kenya, kama kuna mahali vijana wetu watasaidika kweli kweli, ni kwa hizo colleges. Kwa nini? Akitoka pale ako na skills ambazo saa zingine sio lazima akaajiriwe na mtu, anaweza kutumia zile skills na ajiajiri. Wanaweza shikana wawili watatu, wanaweza fanya ufumbuzi wa mambo na waungane na wajitafutie fedha. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, mũvĩa wa kũĩkĩĩthya aki kwa mwene nthĩ kwĩsĩla nzĩa sya wĩthĩanu na wĩananu, kana the Commission on Administrative Justice Ombudsman, wĩweta mũvĩa wa ũsili wa makoani wĩthĩĩtwe kĩsiĩi kĩnene nthĩnĩ wa ene nthĩ kũkwata ũsili wa mĩtũkĩ wa makoani kĩvathũkany'o. Mũvĩa ũũ nthĩnĩ wa kĩkalo na nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo kwĩ ũmũnthĩ nĩwaweta kana nthĩnĩ wa myaka 5 mĩvĩtu nĩnenganĩte monyungunyĩsyo mbee wa 700 ma ene nthĩ kũkonw'a ũthũkũmi wa asili ma makoani vamwe na athũkũmi ma koti makoaninĩ kĩvathũkany'o, vala kũvikĩĩa oyu no kĩlungu kĩnini kya 60 ĩũlũ wa ĩana kya monyungunyĩsyo aa kĩthĩnĩkĩtwe. Makoani aa nĩ kũkonw'a kũselew'a kwa maũtw'ĩo makoaninĩ kĩvathũkany'o, mĩtuo mĩthũku na ũthũkũmi ũvathũkanu na mĩao. participation to the judiciary for the last 5 years. Out of those cases, nearly 60% remain unresolved, undermining the quest for justice for the aggrieved Kenyans. Most of these complaints relates to the delay in the issuing of judgments, inefficiency, unresponsive official conduct, unlawful official conduct, manifest injustice, unfair treatment, abuse of power, and discourtesy. Some complaints raise serious issues such as fraudulent access to money from the judiciary's deposit account, fraudulent use of deposited security through doctored proceedings, solicitation of bribe, inordinate delay in delivering judgments, and delivering error judgments. The Commission therefore has requested for the status report on the complaints that have been simultaneously lodged with the Judicial Service Commission and the Office of the Judiciary Ombudsman. We urge all the Kenyans to continue raising complaints wherever they encounter service failures in the public sector, including the judiciary, to ensure accountability of public officers. Twĩlekany'a na maũvoo asu, twosa ũthũmũo twamba kwosa woni ngalĩkonĩ ya Facebook. Ve mũndũ ũkwasya, "Good evening, Carol Mũteti," na ĩndĩ ayasya kana ena mũĩkĩĩo na kyama kya Wiper, kya ODM party, na ĩndĩ asya yĩĩ nĩyo ĩvinda ĩseo ĩndĩ matonya kũtũnga kw'oko kwĩ kyama kya Wiper, especially Kamba community, nũndũ wa kwĩthĩwa ĩndĩ manethĩĩtwe mai support mũndũ Raila Odinga ĩvindanĩ yĩ vau ĩtina, na ĩndĩ akasya mbele kũema, asya e ngalĩkonĩ sya kwa Wape Outer Cheleni Massive, na ĩndĩ asya etawa Gregory Muthama kana Saint Boy, na ĩndĩ nĩ mũvea mũndũ Muthama nũndũ wa woni ta ũsu. Eka twose ũthũmũo, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Aĩmi ĩlembetanĩ ya Ũkamba mokitanaa kĩla mũthenya na mĩtutu ĩla yanangaa mĩmea yoo. Ve ĩuĩ yĩla yĩtawa fruit fly, nayo yĩtonyaa yĩkananga. Nĩkĩte kĩinyũ kĩla nĩnĩkũnĩte ndawa na ikwĩw'a nthĩ. Ateo we nĩwĩsĩ kana ũsũngĩo wa thĩna ũũ wĩ o vau mũũndanĩ kwaku na ti kwa ndawa syĩ na sumu? Kaingĩ ala mavuva nĩmakothaa kũema kũtũmĩa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Yakũnwa mũmeanĩ, kĩw'ũ kyetĩka nthĩ nĩkĩtheeaa nosĩ. Ĩla nzũkĩ yookonywa kĩw'ũ kĩu, nĩyatwaa chemicals isu katĩ ka mwatũ. Nĩtũtambũkie isionĩ kĩvathũkany'o sya Ũkamba kũkomana na amwe ma aĩmi ala makũnĩkĩte nĩ kũtũmĩa ndawa syĩ na sumu, na angĩ ala meetithũkanisye na kũsyokea nzĩa sya tene sya kũkitana na mĩtutu. Nĩnakũnie ndawa sya kũmya yĩia, na nooka neethĩa kyumie matũ. Ĩla nakũnie weethĩa nĩyasinda mbemba vinya. Ndawa sya mĩmea ngĩtaa kwĩseũvĩsya. Yo ũmanyi ũũ nĩw'o watũmĩawa nĩ aaũmae maitũ ĩvindanĩ ya tene? Na wakũnwa na kĩinyũ kĩyĩw'aa nthĩ. Mũndũ ndambĩĩa kũĩma kana amba ũkũlya ĩ, ũkũũ. Kwa ngelekany'o, kũsiĩĩa kĩinyũ mbembanĩ. Mbeũ ĩla twavanda, mũuke wayo nũũsukuma kĩmbalutwa kĩĩ. Komana nakwa Robert Mũtukũ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya, Kwĩtiithũkany'a na Sumu, Wakatano ũũ wa matukũ 7 nginya Wakyumwa matukũ 9 mwainĩ ũũ wa kelĩ, nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nĩ kana ũmanye ũndũ ũtonya kũkitana na mĩtutu mũũndanĩ kwaku vate kũtũmĩa sumu. Mĩsyĩ yĩenda kũlũlũmĩĩlw'a. Kaũntĩ ya Kitui nĩyo ĩtongoetye kwa syĩko sya kaũ wa mĩvaĩ vaa nthĩ ya Kenya. Uchumi naw'o nũsu. Kĩsomo nakyo kĩ saa 11. Maya Ngai mũũrĩte. Ũtongoi wĩenda kavilũ. Huko 2027 ni Mungu na wananchi. Avai maũndũ aa menda kũneenanĩw'a. Ĩvinda ĩla twĩ nayo, no lasima vethe ve na ũĩ. Marriage, it's how you make it. Ũtongoi witũ wĩ na makũlyo maingĩ, na waema ũseũvw'a na kũshũlũkĩlwa mĩtũkĩ. Vaĩle ĩthĩwa ngwatanĩo nzeo mũno katĩkatĩ wa mwalimũ na mũsyai. Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũneenanie kĩla wa kelĩ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Wĩ nakwa Veronica Syombua Willy. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kavindanĩ kaa ka Christmas, ĩkwatĩe Zuku yaku kwa thooa wa kwĩkyana ĩũlũ. Thooa decoder ya Zuku Satellite kwa silingi 1999, na full kit ya Zuku kwa silingi 2699. Kwa ũla ũkũthooa Zuku ĩvinda ya mbee, twĩkũnenga Zuku Premium free na ũikwata signal kĩla vandũ Kenya yonthe. Twĩna packages mbũthũ kwa mũvuko waku. Wĩna silingi 499, wĩĩkwatya Zuku Smart. Kwa ũla wĩna silingi 600, wĩĩkwatya Zuku Smart Plus. Ũla wĩna 1150, wĩĩkwata Asian Channels, na ũla wĩna 1549, wĩĩkwata Zuku Premium. Ĩyonee sports, documentaries, Swahili drama, series, na ũyonea series kwa wingĩ. Ndũkolwe twĩna Mũtongoi TV channel 36 na Weru TV channel 39. Tũtembelee kwa dealer ũla wĩ vakuvĩ naku. Wĩtũkwatye kwĩsĩla simũ 0205200025, kana kwa website www.zuku.co.ke. Only on Zuku. Na tũisyokethya, minista mũveani wa itheka silikalĩ nene Alice Wahome nĩwasya kana silikalĩ yĩ kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya nĩyalinda mavũthi onthe ma andũ kũlea kũĩva koti wa kũthooa na kũthoosya itheka ta nzĩa ĩmwe ya kwongela ũkolany'a wa ilovia ila syumanaa na itheka. Aineena kavindanĩ ka ndambũka ya kĩmbithĩ maovisinĩ ma itheka kĩsionĩ kya Thika, kauntinĩ ya Kiambu, Wahome nũwetie kana maovisa ma mũvĩa wake nĩmaminĩte kũsomethw'a ĩũlũ wa mũvango ũũ wa silikalĩ nĩ kenda kwaĩlya ũthũkũmi kwa mwene nthĩ. We have agreed that we are going to double the revenue and that we are going to streamline the valuation of the documents that require valuation between the registrar and the valuer for the station. They will work seamless so that we are also able to get value for the services and the fees that we are collecting. The financial year 2023, we collected 86 million Kenya shillings, and then the 2024, from 1st of July to current, those are 7 months, we have managed to collect 84 million Kenya shillings. So if you just do a comparative, you'll be able to see if the whole year 2023 we collected 86 million, and now so far we have done our calculations, we have collected 84 million for 7 months. It means possibly if we work better, we are likely to collect another 70 million, taking us close to 160 million for 2024-2025 financial year. That is a doubling of the revenue, and that speaks for itself, and therefore we have agreed that in fact we will do better. The processes must be managed better to enable us collect three times, not what we are collecting. From 150, I'm challenging, and I'm going to use Thika Registry as the test case, as the example of efficient stamp duty collection. I have two cases already on my desk that I will recover. I will recover land in Nyari Primary. No, Nyari Secondary. The primary school land is okay, but Nyari Secondary land has been taken and some people have built. We are going to recover that land. Tũisonga na mbee, memba mũsakũe mbungeni ya kaunti ya Kitui kuma wodini ya Mũtonguni Kitui West, Benjamin Mulandi, nĩwathuthya mbaĩ ya Mũkamba ĩkwatane na kũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, savalĩnĩ yake ya kũkitĩa kĩvĩla kya president ũsakũaninĩ wa 2027. Aineena vaa Mũtongoi TV kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, Mulandi nĩwamũweta Kalonzo ta we wĩna ũsũngĩo wa mathĩna ala Kenya maendee na kũkomanwa namo nĩ silikalĩ ya President William Ruto. Mulandi easya mbaĩ ila ingĩ yĩsa ũmũkwata mbau Kalonzo ethĩwa vaa mũsyĩ Ũkamba vena mũaanĩko, vaa ayenda atongoi onthe kwĩyotee ivathũkany'o syoo sya kĩũteti. Nĩvikie ĩvinda ta mbaĩ ya Mũkamba tũsisye ĩtina na twĩkũlye nĩ va twavalũkĩle. Na nĩmũkũlya Akamba ala mwĩmbĩthukĩĩsye, mwaka ũkĩte wa 2027, tũsapoti Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na kwĩthwa nĩwe wĩna kyeni, nĩ kana wĩthĩe nĩtwalũngalya ũthũkũmi wa national government. Twĩ na kura mbingĩ Akamba, twamba ũkũnĩa Kalonzo support, nĩ kana wĩthĩe mbaĩ ingĩ nasyo nĩsyoona nĩtũkwete mwana witũ, na wasyoka support. Ti about support, to support Kalonzo. Kwoou nĩmũkũlya onthe twie our differences nzĩ sya aĩ Kalonzo nĩ mũthũku, nĩ mwana, na mwana osa ũndũ ũilye, ena kĩmia, osa omiswa, na kwĩwa twendee na mbee. Kwoou, ĩla Kalonzo ena maweku make ta mũndũ, let's forget about it, let's focus on 2027. Kwa atongoi onthe ma Ũkamba, atongoi ma kĩsiasa, atongoi ma kanisa, na atongoi ma opinion shapers katika ilio sitũ, wĩtano witũ ta mbaĩ ya Mũkamba nĩtũtũngĩanĩe wasya vamwe, tĩkĩe kura sitũ kĩkavũnĩ kĩmwe kya Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, na aũme mbaitũ, atongoi wenzangu, ĩvinda nĩvikie ya wasya wa Mũkamba kũvika. Nithyĩ tũkũkĩlya kĩvendela kya Ũkambanĩ ta atongoi ma Ũkambanĩ. Kwoou nĩmũkũlya ndongoi sya Ũkambanĩ vala syĩ, twie nzĩ differences sitũ sya kĩsiasa na tũũkwata Kalonzo kw'oko nĩ kana wĩthĩe nĩwapeperusha bendera ya ũsumbĩ ya Kenya 2027.